Re tshwanetse go dira ditirwana di le 5 tsa puiso. Ya ntlha ke puisetso godimo mo morutabana a buisetsang barutwana buka mme bone ba reetsa ka tlhoafalo. Gato e rile go le dinonyane di nna mo sekgweng le bophokotse ba ne ba tle ba ratele dinonyane mme ba di tshware. Go ratela ke go di latela ba di tshware. Ya bobedi ke puiso kopanelo ke mo morutabana a buisang ga mmogo le barutwana mme ba buisa go tswa mo bukeng e kgolo. A re lebeleleng yaanong ke kgang ya rona ke ya re Yuna o utlwile botlhoko ke nna ke balang Yuna o utlwile botlhoko. A re lebeleleng ditshwantsho o mpolele gore fa o lebeletse setshwantsho go iragalang lebelela setshwantsho se go iragalang fa ka Yuna a re ana a taboga go bo go diragalang bolela leto la ga ke ne re o tsholetse letso ga ke re fa o bua ba re Yuna ke yo o wele go iragetseng mo a re koloi motho o dile phosia a re o wele a re lebeleleng ge ka fa lebelela fa Yuna ke yo. Morago ga moo morutabana o tla dira puiso kaelo ka ditlhopha le barutwana ba gagwe mo e leng gore o ya go buisa le bone ba ya go buisa ko sekhutlwaneng go buisa barutwana ka fa tlase ga tshegetso ya morutabana. Molemo o tlhapa meno ka bonya o ipankanyetsa go robala ka bonya. Sheba lefoko la gago a le rorisang o ipakanyetsa go robala ka bonya. Bala gape polelo wa ga gona bona o rile ipankanyetsa ke o ipakanyetsa go robala ka bonya. O ipankanyetsa go robala ka bonya. Morago e nna puiso ka bobedi. Foo morutabana ga a tshegetse barutwana ba buisa ba le babedi ba buisa buka e le nngwe ba tla ba refosanya puiso ya bone ba buisa buka e le nngwe ba le mo maemong a lekanang a puiso kgotsa ba le mo maemong a farologaneng a puiso ba tla ba ntse ba thusana. Ya bofelo ke puiso ka nosi kgotsa puiso ka boikemedi ke mo barutwana ba buisang ka bobona. Ke mo feditseng o mong ka tirona ya gagwe diketso tsa mo go tlhapela buka ya gago le wena tsa mo go tlhapela buka ya gago. Maina a batho re dirisa matšhwao a puiso le dikhutlo go kwala dipolelo re kwala maina. Fa ke dira puiso ke dirisa mokgwa o bidiwang ke a dira re a dira o a dira. O simolola jaana ke simolola ka puisetso godimo mo e leng gore ke buisetsa barutwana ba ka buka e tshwana le e leng buka ya kgang mo e leng gore ke tlabe ke buisetsa barutwana mme bone ba tlabe ba reeditse morutabana ke ene a dirang gonne ke ene yo dirang tiro ya go buisa mme re be re ya ko mokgweng wa bobedi e leng re a dira ke mo morutabana a buisang ga mmogo le barutwana re tlabe re buisa buka kgolo re buisa kgang go tswa mo buka kgolong ya rona mme go tswa foo morutabana o tlabe a buisa le barutwana ba buisa kgang go tswa mo buka kgolong ya bone. Morago ga foo morutabana o tlabe a ya go dira le barutwana ka nako ya puiso kaelo ka ditlhopha mo e leng gore barutwana ba ba mo maemong a lekaneng a tshwanang ba buisa buka e le nngwe ka nako eo ba tlabe ba buisa buka e tshwana le mo morutwana mongwe le mongwe o tlabeng a tshwere buka ya gagwe mme ba buisa ka fa tlase ga tshegetso ya morutabana. Morago ga foo barutwana ba me jaanong ba tlabe ba ya go buisa ka bobedi ka nako ya fa ba buisa ka bobedi nka nna ka ba tlhopela buka e ba yang go e buisa e ka nna nngwe ya dibuka di tshwana letse mo e leng gore barutwana ba babedi
ba ya go buisa mmogo ba refosanya puiso e ka nna barutwana ba ba mo maemong a tshwanang a puiso kgotsa e ka nna barutwana ba ba farologaneng ka maemo a bokgoni jwa puiso. Morago barutwana ba me jaanong ba tlabe ba buisa ka boikemedi kgotsa ba buisa ka nosi. Mongwe le mongwe o tlabe a kgona gore a ye go itlhophela buka e a e kgatlhegelang e a tlabeng a buisa go tswa mo go yone. Ke ka moo ke nang le sekhutlwana sa dibuka mo goreng barutwana ba me ba kgone go ya go itlhophela dibuka tsa bone. Ka jalo jaaka morutabana wa kgato ya motheo o tshwanetse o dire ditirwana tse tsotlhe tse o itse gore tirwana nngwe le nngwe o e dira leng ebile o e dira fa kae. O tshwanetse o nne le sekhutlwana sa dibuka mo e leng gore o na le dibuka tse o tla di dirisetsang puisetso godimo, tse o tlabeng o di dirisetsa puiso kopanelo, tse o di dirisetsang puiso kaelo ka ditlhopha jalo jalo. Ka jalo o tshwanetse gore o kgone go ka golola maikarabelo a puiso ka iketlo mo barutwaneng ba gago. O dirisa mokgwa wa ke a dira, re a dira, o a dira.